atumia ni meuthina muno piu ondu batomeka nondu mutumia yokaka kwa no retire na ena muka na nimeka ciana na ciana isu imwe cia kwata mbesa cia kwata sindu kindu cha mbesa ciana mbinge na ningwa ndaitha ni wembethu kesi wembwe na akili no isone ya muno ciana mbinge itunga acia inota inyeweka na maiyurwa na ithe utithie the ndema na ndane wa kindu kyau o kamusi ambone ngainya tubesa pakando akamune tukeli tutano lakini oka ine inya ithengelile na ngelizwile ni tiethe na inya nundu zilasa nengwethe ni cyakela mundu lakini nyano na ngituke kyau paya abitha yuthi ya mutumia ono ena thina. Secondly na kiri cho most important ciana mbingi ni benete atumia amuka meuka maka mina kwika mesi yi lobi wapi ona muingo inya nundu mutumia pebina muno oke kwikala kwa mwana especially balabe muka mwana na Yesu kwe pebina lakini amaitu meukila akarotate au mai lobi akaina akuru kula kwe mwana na ikona Yesu ku ilobi akakala meitha ntatu na ikona langi me na akuru indi kitai kila kithuku na alame muingo ethi akakala miaka ena kaseka ti bubaya muzikeo chao kiokoka nera na chaka sendu na zani withdraw Nurazieze mzee tubaya musi ejao ewe kande na mundu omugwe ya kitanda chake kitina mundu inyane wendie na nena ukaiba kube na ciana iti utelema iti kuona kana mzee ewe ka meona imakuye lakini mzee nukuthina kwa uni ngwenda ni nene fast na ibeti la muna tabia sio utia atumia mukathiuka kukwisiana mwinyoka tabia sio nthuku wiananga musi waku o wio muku na ti ucio na niyo kuona atumia sa ingi ba retire aingi mekala ngova ini makakwa stress nundu kwa stress isu ewe ka no atiwe thina akambia kwilila kinu chambe akelila na rwaki betike chake kinu chake ile akelila ciana ina someza cia yake kitapake ka twithe ndio banga ciona nundu mbeizi ano na yumu kunia simu cia kunia inya simu yake ya ndadi keje ndadi yote na simu yake na contribution hii mmoja tawano ibeti ekai kumia ciana ngoni cia ithe ni mukwika nai na ni mukosa na ona muona muimi uko matebata no mwilila no mundu wake kochu nikithuku na ciana ila ukona inya kuoka atiethethe musi akekala nukosa wone kala munu mwinuche ona mantha uyu ndukekala kwa mulunja mantha uyu mutunge musikola kwichao kwi mzee nundu ndoketa mzee mwikale nake ilobika no bala mwi atumia pepi na ndoka nawe mwene wimana especially jana ila cia kiume wimana mbewe la ubanda no bo ukite no kwa na mwizuku no mene okela wendeje makaongoke lakini atumia masupe we atumia masupe nundu utuyute atumia no likathina na niyo kona misi mingi yuna kutu ni kutena atumia na kwena thina tusubi atumia tukwatotongo baba ikulia kababa just fatagolete kwa alama penetrate yaga na mind for 1 good hour ni charge methiwaa makinza Gadu. Anyway, na you kila kinzana zena ndo nondoi watinda tika ile ata complain na wegalesa ayimwe ukono ndo bado mekata ma complain ando mende mwana akulida ndo wegalesa ayimwe nita ujue ukwenza ayimwe mase nienda kwa azia hii onu twaize ziendo isi ziendo mazi ngombao maundu ma mapenzi maengomba uyo ngomba kwa mundu la wagu na bai record wotwa aita ila cia marathon ila izemba wanaume
Kwa sindu lan mundu waku na ndugeke kinduge kana kathi wenye kana ukakathi ya ume alangi nye nienda sai mwe nienda nataka 30 nataka 40 kila kipata mundu aitenda 40 no ikumi na mama zia 40 lakini no ngathi yo kweli ne ndataka itano wewe ya jamaa thelile kila kiponi anezia mundu la waku yu azuma kwenza we jamaa uzuna wako ile neza moni jawe ya makwenzea na ngo joke yangu aje meiza ngatu lakini that was just a joke but back ngwenda kwaze discussion yetu na ya kuzobia sia kana londo aume kana atumia magua watu tofauti ikwe ibeti nini sema ikono watu te atumia na nuseo ileta siana ila tuyanie tukazobia sia yalama na akwa lakini pia peo kindu kingi twailo mana kana twailo kotabia asia imaitu nondo atumia atu wenda actually most of them na asia imaitu peo kindu kingi anu mailo mana kanai kuhusu usiaitio kuzia mwana kitandare kwekuoka kuya pia ni very important but atumia maitu be bandu bangi pia moka amakethia ni moteria we museo lakini ni mazia ila sugumenta bonding connection yao na siana kana kwethia geka guasia iye it is not enough ni wale pia in the process of parenting uka make sure ni wa so bond ya ni wa spend enough time ni wa gwebina na ila siana siaku na mwatuma ndo kuma si nini ndo izo tuma ndo na siana la siambe yo thukuma na bunne bono na asa ingi atumia masi ya masabu na nenda kwa siate na nena na ndaya mbige muno kuyatumia sa ingi atumia asia imaito la matumia ni masi ya connection yuzu paya kano ketha mbe muka ito mutumia uzwe ilobi muka kuyo kamba kana kuka kazi awa akeza kuka kana kazi iwe tiwo ndake byabo kana nya euthi kliniki ndaka twa kana ku kliniki and of course kacha yitu saingi atumia maitha mbase jana kana jau ona kwa maza yani yangu tabio na nezi kuona binengene nayo ushakuno na kibetiani kikwete bwinene muno kibetu mundu zo muzeze aile the clinic na heweka mundu zo nekana no angi with ya ena ziana itatu cia miaka 5 na no uitavita kangi uketha kana kama kena miaka na kangi miake 3 pia mama sia ndo amwa kono logi izalo matuzikize meaze na yuko tonya kuitaile kuitwa kliniki by the way tonya koma na kibetuke na kana kama kasia yeweke na mwaka nikigwete na mongo na kangi bu na labda eo na mutumia zo na mutumia atongo etimbe mukamumeti etina gwaneze meiyo yake imagine sainge atumia no mile kwetha involved uketha no matethezia kula kuwa ya siana ndo inoti yambade nizuke beti but ukweli nikata ile beti ndo kwani azaki kausia yambisi ana ingi oneka kuozia ya maze my point that ila watia kibetu ile njo kizemba ni woka thambisia na ni woka guazia na siake in that process by the way kibetu kwa jombodi na ila siana na kuwe ilobi we manda mbesa no geza ku getina wa meye le meye tatu siana izo siana by the way ni kwese dadi ezietwa lakini mu connection mu ba samuno kingo mu connection mu friends kuka na kuno ndo moya atuma ndo kuma keka nini by you being present onakeana mundu la keze ndo yake ninya nijo ketumwethe asia na izo na sia thimu ingo mundu la itonyo thoja tamusia ula ma connect as a parent ninya yake you onaze ona saingi meji wo kama makazi okandevya mukama ndiye muingo ni mo saingi matatu kwa ebinda yakwe yana kusobya connection na sia na ilasio kana ke gamba kutuma ndo na siana kwa atumia encouragement yakwa especially nini ndo ala ko ebinda ne apetrokie na ndo zioke tina na akamba mazi amote ukonza wa wemwe wo mando konzeka kwa wethe ndia atuma ndo ne thea kwa ne mwana twime tumo monde by the way or you twekela ndo jagweka ni I will do what I need to do as a child like there is no friendship I will only do my responsibilities kwa huwa say thea batu anyekana you twethukezia nigwe wethe when a lot of encouragement kuma ministry ya health ile makweta male involvement katika mwana no ketha ni atumia ni makwenikarenjwa matwa muka kliniki atumia ni makwewa muka wethi usia enda na hospitali by the way meazia ni we wake betina mama kaende ya no complain mati wende thia muka mind ile bi ugedia ziana na mati go shago memoka no that is the reality kila kitu magwethia asia esiana sio connect muno na aithe tukwithia ni me umena aithe ni kwithia maya atuma ndo right from when they were young and that is the reality kwa huwa say ni mege biti kwithia ni matuma ndo na siana sio kuma sie nini thao kana siana kwa kana siana sia kutu tumanu and especially
especially in this age where community ne athelile siana zina ndo ingi zikalana especially alama itu kwekala town siana sia kwa mundu lasiese ninye ne na muthukumi that is the family they know ko evya ndetha ukana mo meke zotu mandu evya nde around muzina na kutha ukatio kuthi you know kutha ukalama tha masiana pe maundu baingi muno musiai wa mundu ume utonya kweka ni lasiana siake kutethia sia homework azini my daughter tethia pia homework sia nane unde wo mutuma andu ukathina mo out ila wethi that you tweke weekend we no goza ngali ukathi kana na ndandu ngali ukaenda utembea wewe katu katembea na siana siagu ndukatuma ndo nasio tuma indo na siana sienyu atumia pasa atume ima condom tokasililwa biblically mazasi ya tweja siana to atume CD poziro mupuzi nondo baili ni jango thembosi you labda we silelwa the condom ya tukie reason ya kuikolala ukasilelwa lakini tia watumea lakini watumea ku plan musi waku kupanga osie na niwe si utumani mtu mbwa anaguo na ndo mazoma Biblia makasi Adamu ewe tia imusu siende nduzo siande weweka mwe usuti wagweweka uzusi usi aide kibeti bawe vya yeje kala mutu utaisawa cha the love you na wewe ya na iso na ndo manna ko itsobia no ile kile no nesi akwemie ne mbinge muno mazia kila mtoto anakuja na sani yake iyo kutumia sindu isu especially nikana mubange mutwano wenyu tio ndo thuku ni no mubango musio kwani onela atina mukauwe ebinda yake tapikie ya usiai jinu mindo cyana iso ndabika cyo eteka kembati yo evani nubo wako silelwa nundu wako sesyanetheka rwetelayo omuthe bindela mukauwa lozia no wo mwikoma nake no ima na izya na amino zya muyetela ingela muyenda mwana no wo wikoma nake ndukazia nange lakini ni kawaida nono mundu me and millions of them ona muthonola mukauwa tayari posa wokamwe na release ye millions isinge syo ndesi ayaba syayoba kisebeni ko reasoning straight the reason no to kenduke especially in the no family planning we to me a condom we sobia musi waku we sobia mukau ndaka kwebu bindela ya itailete mo inyon that is a family mulikate nani ko utikend while twile koza Biblia tukamela media asindu mu you use common sense no ngai olatu na wewe makwa ngai na ngai ni watu na ngai wewe obangedia lakini embo wosie condom yesu taketumi chaku cholala ekakusilela habe ngokulete pasa na kutoka pasa ningwa mondomme ale kwikia underwear mutizo wa savanigo nakanenga nengalekanye baya umeaye makuya atuboyo no uzino bungo pia nundu Aume azuma gwatu boyo ni amone yeba amona na imaza plus dio nde asa si mlizo ne genetical by the make okenga na kiu na ningi na dio nena nai no anja libwaka yakagwigia yake ona kanu kwa sabana dino wabinda tutabia hii kana maundu mapendo pia na change geo lakini si ndimo no ndavanyo si the ane ondeto basi mundume ukomina metoke na aye mwane kuende atebe pasa kiuni kieta muno ni kuithwa mundu usiwe kama masturbation ko aende onenda gitali anewenda weno kusioka nomo by the ondo wa masturbation ni usumbu ete muno Aume mena dina muno nimeudhime nundu usumu lakini how do you masturbate honestly no madina muno beba ingi no kwaiwa ito angino kwaiwa na influence by the way masi kumindikana no kunikili wako lakini tio kunikili official sindu imbingi sia masturbation na homosexual no you can a lot of homosexuality tutunene one of these days itunene lakini muigo witu munini ni usewe ni maundu asu na sindu imbingi siuma maskulu ona maskulu ama ibise memoka maskulu tumemoka imome bundi anya sindu isu makabundi anya ikekata ikamalika muno ange makebundi sio moene mundu wa maybe okwai wa mundu muka kana
o tabia tu ya kwambia na niwe kindu kichambia otangwe and then you become addicted. Kwa chundi kindu kimo mundu walite bandu malite kwitedia muno malite kwisubia nundu even kwa aume masturbation pe level vika kwenda ndakwenda mundu muka ona mundu muka ndukungama nundu mwe waku wa maneye nduni ya mundu muka ukita kwiyanisia osu beba muthuku muno na thawe na beba osu mundu walo thia katawa akekwa counseling na pia akaboyewa yona kanone aka Pebesto mwana una tobase bandu ilo akamwetu kamwe kana muyako ne kaimewe ni tabia ya masturbation. Na yu hivi ya design ilo kumwelesiana akambe yo mutumbe ya video ondlogu ikwatanga yu videos yake. Iwe dawe sani wa endo recruit dem muno ali katika ondosu ndo today njenda ondele person ina ondoa masturbation for example. Ditomo tu mabisa yako ngoni ondo nika. Usiwe na agenda inge. Usiwe na agenda inge. So kukube issue no ya masturbation. What you recruit? Na neliketa muno na see apart from school. Masi apart from school kango tedi. Apart from school vena source yenge. Internet. Mazimo simo ito utomea tunenga siana kumasie nini na ukwenda mena access ya internet maambio Google ona kunuone tema la maingi simo nini ona tesa ingi sometimes even onakwa waambio Google kona asindu sio kata advertisements na waizizia some of them sina ni suggestive na no siana ini curious agili on very curious na ni kwenda mana sindo binge whatever pops mag ligi zindu zi utwa sites ya sina pornography na zindu sia sex ozi ana ini niziambia kwelo la zindu is not what their minds are curious and they are inquisitive, they still want to learn maambia kwelo la zindu izu that's how they get recruited. Number 3 business people. Business people in the sense of person matukwasi to sex toys. Especially say today I must have vibrator. I'm actually yet to see some of them. So you see to have vibrators. Ukata siumbetwe niziduiza vibrator shape ya mundume mutiso na mundu ukenda niko wa ni mwite connect mpaka stimani ndo akati yabo yukenda izu mukwazi aume kutumia isaa masaile ni kwe generate na mazada to londo kwenda kwa andwa ma business pia ni mume they ama kwa advertise chao those sex toys na nondo dikwenda ni magwendo make money they are in business ni magwendo zao vya mbesa ninaona mundu kwaze wa imagine ukwenda to compete na vibrator you are mama me by the way your enemies more kyau enzake peke yake vibrator is also a major competition now or competitor kwa aduma biashara pia ni manangite nondo akwendota nondo magwendo zao vya besa through those vibrators they also expose them nekanando mawe. And the most sad thing masini these are my schools nondo thinozu munene especially in girls schools for vibrator nondo zangi ali mutoma ikwata ingi twenda atukatabanya siana ikaete la kwambio ne namo ikuya matho iwe na nyinya kitai maina school maina school mama ya mukaiso ni mwitu wakwa kabaka tumia kindu kikwita yeso kwato no kimwi kanese kuitapa ai muthowe la vibrator ai mweke shopping na go vibrator aka vibrator you get we yo sana ku bedroom zindu zi umete makalene jo kala ni onamo you either sana ngona nundu in that process zindu isuma yambi yotumiana pandu ba mundu kwe kutumia wa mwene aya munana ya mwekata maisha amwiko na in the process sana itwika homosexuals nukona kwa it is something also asiye mwe and especially asiye tusomangi yetu ambia kuona twisi ni tukai atukanye muno nundu twina tabia nthuku ni mama kuya siana sindu isu ma vibrator chao mwitu akake wenda na ka school wewe kwa thuka muno bandu ba manda ke mwana kana kwika nduke so why ni siana ka mwana nga mwana kabisa.